Bendito Dios, mayna mayna kuyakuqmi kanki. Kay sumaq palabraykita Tayta rimapayaykuwanaykikupaq. Taytay, kay palabrayki, Señor, kachun huk hatun bendición, medicina. Y mientras yo predique, Señor, tu palabra añade bendición. Que haya sanidad y milagros, Señor, en sus vidas. Unquqpas kutikuchun sano. Taytay, qammi kanki tukuy atiyniyuq. Bendito Dios de la gloria. Levanta a tus hijos. Toca sus corazones, Espíritu Santo. Convence, Padre amado. Tukuy marchamantapas convence, Taytay, qampuni. Aleluya, bendito Dios. Levanta tu mano, dile: Señor, estoy aquí. Aquí estoy, Padre, dile: aquí estoy. Yo te estoy esperando. Suyachkaykim, Taytay. Suyachkaykim, Taytay. Imay horaraq kutiramunki. Taytay, pero suyachkaykim. Aún masta chuyanchaway niy. Chuyanchaway, Taytay. Preparaway, Taytay. En el nombre de Jesús, habla tu palabra a tu pueblo, Padre. En el nombre de Jesús de Nazaret te lo pido, Padre eterno. Gracias, Jesús. Gracias, Jesús. Gracias, Jesús. Gracias, Padre, Hijo, Espíritu Santo. A su nombre, a su nombre y a su nombre sea la gloria. Dale esa palma de alabanza al Cristo de la gloria, amado hermano. Aleluya. Y ahí tu. Bendito Dios. Kay punchawmi yachasunchik Diospa palabranta con este tema. Prepárate para el arrebatamiento. Amén. Imam temanchik kasqa. Gloria al Señor, amado hermano. Tayta Diospa palabran yachachiwasunchik kay punchaw rimapayawasunchik. Kay palabra, amado hermano, significan palabra arrebatamiento, porque es necesario que la iglesia sepa y aprenda para que esté listo. Gloria al Señor. Griegopim traducisqa, amado hermano, significa harpazo. Imataq chay significa, wawqi pani? Kay harpazo nisqanmi significan arrebatar, llevar o trasladar o apoderarse. Por eso esta palabra, amado hermano, es un acto irresistible. Imataq chay? Un repentino para aquellos que están preparados. Tayta Diospa palabra, amado hermano, kay allpa pachamanta, kay arrebatamiento significan kay allpa pachamanta alto cieloman iglesianta Taytanchik Señor Jesucristo pusakuynin. Chaymi, amado hermano, ñuqanchik iglesian kanchik. Ñuqanchikmi yawarninpa chanin kanchik. Y chaymi Tayta Dios kay palabranta rimapayawanchik ñuqanchikman. Ñuqanchik kay allpa pacha kawsayninchikpi Tayta Diosta suyaykunanchik chiqaptapuni sunqumanta preparakuspa. Amén. Gloria al Señor. El traslado de la iglesia a un lugar prometido por el Señor Jesucristo. O sea, el rapto, amado hermano, en otras palabras significa el traslado de la iglesia. ¿Hacia dónde? Hacia el cielo. Amén. Hacia el cielo. De esta tierra hacia el cielo. Haykata suyaykuchkanchik chayta. Chay punchaw suyaykuchkanchik Señorninchik Jesucristota. Bendito Dios. Cristo viene ya, amado hermano. Amén. Chisitutalla qawaykunchik señalkunata. Bendito Dios, kunallan instante Israel, amado hermano, guerreachkanku. Bendito Dios. Y ñuqanchik iglesia imata rurananchik, orakunanchik llaqtapaq. Para el pueblo de Israel, por la paz de Jerusalén, orakunanchik achka, amado hermano. Pipas Jerusalenpaq orakuqa, Israelpaq orakuqa, hatun bendiciontas chaksinqa vidanpi. Y chaymi, amado hermano, complicaykaramun palabra. Estamos en la recta final de la iglesia. Manañam qammi ñuqa puñunanchikpaq kanchu, amado hermano, tiempo. Allinmi kunan pasakamunki, allinmi tiempoykita apartaykamunki, separaykamunki kay punchaw, no importa día particular o Juan seas, amado hermano, pero Dios te ha traído este día para que escuche la palabra, te arrepientas y te consagre tu vida para que te vayas en un abrir y cerrar de ojo. Aleluya. Porque, amado hermano, Pablo habla. Pablo rimapayawanchik kaypi, amado hermano. Imatataq Pablo sutichan kay palabra arrebatamientota? Es la esperanza bienaventurada de todo creyente. Ñuqanchikpaq, amado hermano, esperanzanchik. Esa es la esperanza de la iglesia. No hay otra cosa. Imaraykutaq kaypi kachkanchik? Imaraykum kachkanchik chay punchawta suyaspam kaypi kachkanchik. Yo no sé, amado hermano, tal vez manapas cuentata qukurankichik. Imaraykum kay punchaw kaypi o sapa punchaw Tayta Diosta qatikunki? Imaraykum, amado hermano? Huk punchaw Taytanchikwan tupaykunanchikpaq. Aleluya, Santo. Huk punchaw Taytanchikwan ripukunanchikpaq. Eso es la esperanza de la iglesia. Gloria al Señor. Chaymi kay arrebatamiento es una de las doctrinas, bendito Dios, más importante de la iglesia de Cristo en el mundo cristiano. Aunque otros no lo quieran recibir, amado hermano, aunque otros no lo quieran aceptar, esta es la doctrina de Cristo que ha dejado para su iglesia, porque Él dijo: yo voy a preparar un lugar. Yo voy a preparar un lugar, nichkan kaypi palabra. Taytaypa kasqanpiqa achkam yachanapaq kachkan. Mana chayna kaptinqa nikichikmanpunim karqa. Huk lugarta preparapuqmi qamkunapaq risaq ñuqa. Prepararamuspaymi kutimusaq qamkunaman. Hinaspaymi qamkunata pusasqaykichik para que donde yo estoy ustedes también estén. Iglesianta pusanqa, amado hermano. Iglesianmi alto cieloman pasanqa. Iglesianmi, amado hermano, ripukunqa. Chaymi ñuqanchik kay tiempo, amado hermano, yachananchik Diospa palabranta. Hinaspanchikmi chuyanchakunanchik sapa punchaw vidanchikpi. Haykay, amado hermano, huchapa intusqanpas kachkanki. Huchapa, amado hermano, ganasqanpas kachkanki. Kunanmi sunquykimanta Tayta Diosta qatikunayki. Kunanmi tiempo kachkan qam Dios Taytata maskanaykipaq. Dios Taytaman, amado hermano, tukuy sunqumanta asukuykunaykipaq. Wiqikiwanpas, amado hermano, ayunowanpas, oracionwanpas. Joel 2, 12 nichkan, amado hermano, kutirikamuway ñuqaman tukuy sunquykiwan. Ahora es el tiempo de buscar de todo corazón a Dios. Aleluya. Porque todas estas señales están cumplidas, amado hermano. Dios. Por eso, amado hermano, este tema es tan importante. Porque esto mantiene al creyente, ¿qué cosa? Alerta. Amén. Alerta. Bien con Dios. Este, amado hermano, este mensaje mantiene al cristiano vivo. Amén. Vivo ta, kawsaqta. Haykat kawsachkanchik? Kawsaqkunaqa Dios Taytata malaban. Aleluya. Kawsaqkunaqa gloria a Dios ninmi. Kawsaqkunaqa mana momia sikachu. Tayta Diosta alaban, amado hermano, tukuy sunqunmanta. Palabrantam kasukun. Bendito Dios, kawsaqkunaqa. Bienaventurado los que, imaninmi, limpio de corazón, porque ellos verán a Dios. Limpio sunqumanmi Tayta Dios kutimunqa. Amén. Limpio sunqumanmi payqa kutimunqa, amado hermano. Taytanchikqa manam qacha qacha sunquykumanchu kutimunqa. Chaymi, amado hermano, kunan tiempo alerta, bien con Dios, vivo, ayunando, orando, vigilando, ñuqanchik kawsakunanchik, escudriñando la palabra de Dios. Kay palabrata yachaspanchik, ayunakuspanchik, orakuspanchik, no importa, amado hermano, día particular, hasta trabajokunapipas ayunananchik, amado hermano. Hay varios tipos de ayuno. Gloria al Señor. Entonces ñuqanchik yachananchik wawqi Tayta Dioswan apartakuyta. Tutapaymanta maskananchik Dios Taytawan parlayta. Hinaspanchikqa ripukusunmi. Mana chayqa, amado hermano, kay allpa pachapim runa waqanqa. Kay allpa pachapim, amado hermano, runa hasta dedontapas kachuspa, bendito Dios de la gloria, makintapas pampaman takaspa, amado hermano, waqanqa. Chay punchawmi hamunqa kay allpa pachaman. Pero mientras que el creyente que está vivo, que el creyente que está, amado hermano, consagrado, que el creyente que obedece la palabra, entonces se va a ir en un abrir y cerrar de ojo. ¿Cuánto lo creemos, amado hermano? Por eso es importante predicar de este tema, amado hermano. Predicar la palabra de Dios. acerca del arrebatamiento de la iglesia. Para que están preocupados en las cosas de Dios. Qammi ñuqa, amado hermano, yachananchik kay temata imapa. Preocupado Tayta Diosmanta kananchikpaq. Haykataq afanosqa kakuchkanchik allpa pachapi kaqwan. Chakramanta, animalmanta, amado hermano, a veces ninchik, fiestas kachkan, pero imayna piwantaq dejaykusaq vacayta, ovejayta, piwantaq dejaykusaq huknin animalniyta. Bendito Dios. Preocupakusun Tayta Diospaq. Payta maskaykuyta. Amén. Manataqmi puñuqchu hamuranchik, sino palabra uyariqmi. Palabra chaksiqmi. Imam, amado hermano, puñuyta apamun, mana allin supaymi umaykita rakchayta qallarinki. Hinaptinmi puñuyta qallarinki. Bendito Dios de la gloria. Tayta Diospa palabra niwasqanchik claramente. Vamos a Primera de Tesalonicenses, capítulo 4, versículo 13. Kaynata nin Diospa palabra, amado hermano. Pablo, gloria al Señor, hablando a la iglesia de Tesalónica. 4:13 hasta 17. Kaynata nin Diospa palabra. Tampoco queremos, hermanos, que ignoréis acerca de los que duermen, para que no os entristezcáis como los otros que no tienen esperanza. Bendito Dios. Porque si creemos que Jesús murió, Él resucitó, así también traerá Dios con Jesús a los que durmieron en Él. Por lo cual decimos esto en palabra del Señor, que nosotros que vivimos, que habremos quedado hasta la venida del Señor, no precederemos a los que durmieron. Porque el Señor mismo dice, con voz de mando, con voz de arcángel y con trompeta de Dios, descenderá del cielo y los muertos en Cristo resucitarán primero. Luego nosotros, los que vivimos, los que hayamos quedado, seremos arrebatados juntamente con ellos en las nubes para recibir ¿a quién? Al Señor en el aire. Y así estaremos siempre con Él. Paywan kasunchik, amado hermano. ¿Sabe, amado hermano, imatataq creyentita iñiyninpi mantienen kawsaqta? Es esta palabra. Iglesianqa kaytam suyachkanchik, amado hermano. Iglesianqa suyachkanchik, amado hermano. Kay punchawtam. Tutachu punchawchu. Yo no sé, amado hermano, ninmi niram Señorninchik Jesucristo. Kay palabramanta rimapayawaspanchik nirqa. Papallaymi yachan imay horam kutiramunayta. Manam angelkunapas manam pipas yachanchu. Yanqata chay chaypi nichkasun Señor Jesucristo kutiramunqa kay watatas uminchamansi kutiramunqa kay punchawta. No hay fecha, solamente Dios sabe el día y la hora. Solamente nos dejó las señales. Nos ha dejado, amado hermano, la palabra de Dios. ¿Para qué? Para que nosotros sepamos en qué momento Cristo va a venir por su iglesia. Aleluya. Chaymi puntata pim rikcharimuchkasqa, kawsarimuchkasqa, amados hermanos. Cristo Jesuspi chiqapta puni qatikuchkaspa wañukuqkuna. Paykunam, amado hermano, rikchariykamunqa. Hinaspansi huk ñawi qinchita tariykunqa paykunapas transformado, cambiado, amado hermano. Y ñuqanchikpas kawsaqkuna hina qipantas, amado hermano, ripukusunchik Taytanchikwan un cuerpo incorruptible. Gloria al Señor. Un cuerpo, sí, amado, incorruptible, mana manchayo, mana hukmanyasqa, amado hermano, cambiado, kay pachaykipas, wasikipas, tukuy imam kay pachapi quedanqa. Nos vamos a ir, amado hermano, en un cerrar y abrir de ojo. Palabra dice en Primera de Corintios, capítulo 15, versículo 51. Chaypim Diospa palabra niwachkanchik wawqiypani. Chiqaptapuni llapallan llaqtanta. 15:51 nin kaynata Diospa palabra. He aquí os digo un misterio. No todos dormiremos, pero todos seremos transformados en un momento, en un abrir y cerrar de ojos, a la final trompeta, porque se tocará la trompeta, dice, y los muertos serán resucitados incorruptibles, nosotros seremos transformados, porque es necesario que esto corruptible se vista de incorrupción y esto mortal se vista de inmortalidad. Gloria al Señor. Mira, amado hermano, chaymi ñuqanchik Tayta Dioswan pasakunanchikpaqqa, Señorwan ripukunanchikpaqqa, amado hermano, chuyanchakuypi kawsananchik. Chuyanchakuypim kawsakunanchik, amado hermano. Qammi ñuqam, amado hermano, tuta punchaw chuyanchakunanchik. Tayta Diostam, amado hermano, ninanchik, Señor, pampachaykuway, perdonaykuway, chuyanchaway masta, Taytay, qamwanmi ripukuyta munani, nispam ninanchik, wawqi pani, sapa punchaw. Haykata chayna kawsachkanchik. Aleluya, Santo Dios. Pero haykataq, amado hermano, runa qallachakuypiraq kawsachkan. Hinalla llullakuypiraq kawsachkan. Hinalla suwakuypiraq kawsachkan. Hinalla waqllikuypiraq kawsachkan. Hinalla, amado hermano, tukuy tumaypi, vino tumaypi kawsakuchkan runa kunan tiempo. Mana chayna, amado hermano, chuyanchakuspaqa manam Tayta Diospa uyanta rikusunchu. Hebreos 2, 12 y 14 nin claramente: seguid la paz con todos y la santidad, sin la cual nadie verá a Dios. Amado hermano, hawkayaypis runa masinchikwanpas kawsakunanchik. Amén. 12 y 14 de Hebreos. Aleluya, amado hermano, manam ñuqanchik kay tiempo descuidakunanchikpi, descuidakunanchik tiempoñachu kachkan, sino aswanqa, amado hermano, ñuqanchik Tayta Dioswan chiqaptapuni kawsakunanchikpaqñam. Haykata kawsakuchkanchik chuyanchakuypi? Kawsachkanchik chuyanchakuypi, amados hermanos? A ver, pim chuyanchakuypi kawsakun. Gloria a Dios, niga su nombre. Aleluya, gloria a Dios. Bendito Dios, amado hermano. Chuyanchakuypi ñuqanchik kawsakunanchik, porque nosotros nos vamos a ir en un cerrar y abrir de ojos. Bendito Dios, huk ñawi qimchillatas pasakusunchik. Pita huk ñawi qimchima, ñawi qimchit pasakuqllani kachkanchik. Kay tuta kutimuptikiqa taytay ñuqa pasakusaqmi qawanichkanchik. Rimasqanchikchu manachu, amados hermanos? A ver, pasaku pasakullañuchu kachkanchik manachu? Es que nos falta, amado hermano, faltachkawan, faltachkasunkira, faltawachkanchikra, amado hermano, chaymi Señor Jesucristo tardamuchkan hamuyta. Chaymi taytanchik, amado hermano, manara kutimunchu. Haykataya Señornin, amado hermano, kutiruptinqa hayka churinkunaya quedarunman. Hayka churinkunaya manaraq preparasqachu. Gloria al Señor. Porque falta, amado hermano. Pikunam pasakunqa chuyanchakuypi kawsakuqkuna. Aleluya. Chuyanchakuy wana huchamanta, tukuy ima huchamanta wanakuqkuna. Gloria a Dios. Amén. Aleluya. Tukuy costumbrikunamanta wanakuqkuna. Bendito Dios. Chuya Espíritu Santopa juntasqanmi ripukunqaku. Chuya Santo Espiritupa juntasqanchu kachkanchik, icha manaraqchu? Bendito Dios. Pipas Señor Jesucristota sunqunpi chaksikuqkunam ripukunqaku. Gloria al Señor. Musuqmanta nacikuqkunam ripunqaku. Los que han nacido de nuevo. ¿Cuántos todavía no han nacido de nuevo? Hayka wawqi-paninchikkuna faltan naciyta, amado hermano, musuqmanta. Hinallam, amado hermano, llullachakuykuynin. Hinallam, amado hermano, suwakuykuynin. Haykaraq, amado hermano, diezmo suwapas tiyachkanki kaypi. Bendito Dios. Mira, amado hermano, haykata, a ver, fiel, fiel kawsakuqkuna, a ver, haykata kaypi tiyachkanki. Mana imatapas suwakun ni 10 céntimos. Tayta Diospa kaqta qupunki. Lo que es de Dios, dale a Dios, dice la palabra. Lo que es de César, también dean a César, dice la palabra. Amén. Mana ñuqapaq. Manam ñuqapaqchu chayta nirqa. Jesús dijo, lo que le pertenece, amado hermano, a Dios, dale a Dios. Lo que le pertenece Tus tributos, amado hermano, ay kay conchudo kachkanchik cristiano evangélico, amado hermano, autovalor de mi eres deudor y los deudores no van a entrar al reino de los cielos. ¿Cuántos pagamos, amado hermano? En la ciudad pagamos autovalor, pagamos de luz, de agua, morosos. Y allá, amado hermano, tal vez somos cristianos de 10, 20 años. Amado hermano, kanchik muchas veces, Tayta Dios, amado hermano, sayakunchik tal vez nacesqaykimantapas, pero amado hermano, hinalla kakunki mana pagakuq, fiakuruspaykipas mana pagakuq, deudor, hinaspaqa manam Tayta Diospa qayllanman chayankichu, manam día de arrebatamiento hamuqarisqa kankichu, porque eres deudor, hinaspayki chayraq tapukunki, kunanmi kachkan tiempo qam Tayta Diosman asuykamuspayki, Tayta Diosta mañakuspayki, reconocekuspayki, wanakuspayki Tayta Diosman pasakunaykipaq. Bendito Dios, chayta amam cuidakunchikchu. Haykay hinallaraq maqanakuqpas kaypi kachkan, amado hermano. Hinallaraq takanakuqpas kachkan, esposawanpas kuchuchanakuqpas. Gloria al Señor. Hayka runatataq diablo huk ratuchalla wichiykachin, imarayku, imanasqa? Porque muchas veces no estamos orando. Muchas veces no estamos ayunando. Muchas veces no estamos viviendo. Hinaptin facilchallata simikitapas utilizaykaramu diablo. Tanqaykusunki hinaptinqa, amado hermano, llullakurunkina. Din palabra San Juan 8:44, amado hermano, llapa llullakunapa taytanqa manam Dios taytanchu, llapa llullapa taytanqa diablom. Haykay diablopa churin llullakuna tiyachkanki kaypi. Cultoman hamunkichu, manam pastor. Kaynam pasarunqa, manataq chaypi pasakunqa. Aswanqa, amado hermano, huktataq rurarqankiqa, qilla kayninmanta mana hamurqankichu. Palabra nin, congregakuqkunam Tayta Diosta agradan vidanwan. Palabra yachaqkunam. Haykay, amado hermano, kunan tiempo muchas veces, amado hermano, kachkanki. Qarallayki cristiano, ukuykiqa diablo. Bendito Dios de la gloria. Hina llamado hermano chiqninaku, hina llamado hermano llullaku, hina llamado hermano suwaku, vecinoykimantapas, amado hermano, allpatapas kitaku. Muchas veces, amado hermano, kuchiki, amado hermano, imatapas dañukaramun, peleakunki inconversuwan, hinalla religioso, kawsakunki kay tiempo, Tayta Diospa palabranta uyari, hinaptinqa, amado hermano, wanakuptikiqa Tayta Dioswanmi pasanki, hinalla vidayki kanqa, hinalla hallachakuypi kanki. Muchas veces, amado hermano, matrimonio chayaramun, matrimoniopi winkitianki, matrimonio ukupi, amado hermano, kakunki, hinalla chay costumbrewan, wayta tusuchiwan, bendito Dios de la gloria, qullqikunata wallqarachinki, mundota copiakunki, hinalla, amado hermano, orquestapipas, ministeriopi tocaqkunapas, hinalla, amado hermano, kaypi kunan tocachkan, pero pasaron, ofreciyku qullqita, hinaptinqa chaypi mundopaq tocapakamunki, diabloman, amado hermano, tocapakamunki, manam chaynachu Dios Tayta sirve, si kay arrebatamientopa ripuyta munaspaqa, tukuy huchaykimanta wanakuy. Porque, amado hermano, estamos esperando la venida de Cristo. Manam, amado hermano, yanqachu ñuqanchik kaypi kachkanchik, sino qamqa hamurqanki palabra uyariq, tukuy chaykunamanta wanakuspayki, Tayta Dioswan ripukuqmi. Chayqa, amado hermano, chuyanchakuqa en un cerrar y abrir de ojo se va a ir en el día del arrebatamiento. Dios Taytaqa manam cualquierapaqchu, burlapaqchu. Dios Taytataqa qatisun allinta. Manam nin, amado hermano, Hebreos 10, 26 manta alemán nichkan claramente. Yanqacha Tayta Diosta, yanqallaraqtaq palabrayta, palabranta salutiachiwaq, yanqallaraqtaq kay Bibliata salutiachiwaq tukuy ima ruraykiwanpas. Mejorcha kanman qam mana riqsiyniki evangeliota riqsiruspayki Tayta Diospa palabranta salutiachinaykipaq. Palabra rimapayawachkanchik, amado hermano. Si ñuqanchik risunchik Tayta Dioswan, hinaptinqa, amado hermano, Tayta Diospaq hinay kawsakusunchik. Wasinchikmanta qallarispa, amado hermano, wawanchikkunawanpas, masaykiwanpas, llumchuynikiwanpas, vecinoykiwanpas, hawkayaypi kawsakuyninmi, kuyanakuypi kawsakuyninmi, manam chiqninakuypi kawsayninchu, manam kaminakuypi kawsayninchu, manam palabra niwanchikchu, amado hermano, qamqa maqanakuypi, takanakuypi kawsayninchu, sino ninqa palabraqa wanakuy, wanakuy, kutirimuway, avivamientota chaksi, hinaptin muchas veces iglesia kuchkan watasqa, Lázaro hina wankisqa, mana rimari atiq, mana Tayta Diosman alabay atiq, mana espiritupi danzay atiq, kawsakuchkanki, aviva ese fuego que hay dentro de ti. Bendito Dios. kawsaychik niwachkanchik kunan tiempo. Ñam, amado hermano, kunan tiempo kawsachkanchik wawqiy paniy. Kay palabraman hina por los estudios escatológicos en tiempos proféticos se han cumplido, amado hermano. Guerra kunan tiempo kakuchkan, terremoto kakuchkan, yarqaymi kakuchkan, entero mundopi achaymi señalta qawachiwanchik Diospa palabra, kay kutimusqanta, kayllapiña kasqanta Señorninchik Jesucristo. Todas estas señales, amado hermano, todas estas señales que están cumplidos, bendito Dios, cualquier momento payqa kutiramunqa, cualquier momento payqa iglesiata pusakunqa, cualquier momento, amado hermano, orakuchkanki, urqupa puntanpichu kachkanki, vacapapa cantonpichu tiyachkanki, alabay Dios Taytata, Tayta Diosmanta hapikuy. Muchas veces qam kachkanki, amado hermano, una vida religiosa, muchas veces qam kachkanki, amado hermano, pusaypaq pusasqallan, tanqaypaq tanqasqallan, Qamqa kachkanki muchas veces qilla qilla. Ayuno mana niptinpas manam munakuq. Ayuno mana sunki niptinpas manam ñuqapaqchu chayqa. Gastritismi hapiruwanman. Gastritismi wiksaytukuwan. Mentira del diablo. Chayqa manam, amado hermano. Tayta Diosman chiqapta hapikuptikiqa hampisqam kanqa tukuy ima unquypas. Tayta Diosmi nin, aún, amado hermano, atiynitam chaqsinki, podernitam chaqsinki, tukuy mana allinta vencinaykipaq nispam nin palabraqa. Aleluya, Cristo vive. Ay, kay ñuqanchik, amado hermano, kanchik muchas veces palabrata mana uyarispanchik, mana palabrata mana hermano chaqsinuspanchik kawsachkanchik. Muchas veces una vida religiosa, muchas veces, amado hermano, unquy chayaramun wasanchikman, umanchikman chayaramun unquy. Hinaptin, amado hermano, ninki mana hampikuspayki, mana qunquraspayki ninki, mejor wak rasuyqa urqutana tapuramusaq, brujuman correrusaq, kayta wakta kuchiwanña, no kuwiwanña, wallpawanña, yana julaña qaquway, runtuwan qaquway. Mentira diablo, arrepiéntete. Kunanqa chayna iglesia kakuchka, hinaspa amado hermano hamunki, Tayta Dios manirusa, ichaya miramuwanman, ichaya sabiaramuyman, si qam chiqapta sunqumanta hamunki, si qam chiqapta Tayta Dios masukuykunki, hinaptinqa Dios Taytaqa chayllam kachkan hampiykusunaykipaq. Reconócete. Es importante, amado hermano. Tayta Diospa palabra rimapayawachkanchik. Kay tiempo, amado hermano, chayaramun. Iglesia, amado hermano, avivamientoman yaykunanpaq. Estamos en la recta final. Estamos en la recta final. Amado hermano, ñuqanchik, avivakusunchik, kawsarisunchik. Tayta Diospa kaqkunapi. Imaynata hamun avivamiento. Segunda de Crónicas 7:14 dice, si se humillare mi pueblo, humíllate, reconócete. Reconocekuyta qallarisun, humillakuyta qallarisun, Taytay. Amado Dios, pantaramunmi, mana pantaq hinam, amado hermano runa. Muchas veces predicador invitanallantaraq munan, mana, amado hermano, pantaq hina, pero qamqa consciente kanki sunquykipi, hinaspaqa avivamientota munanki vidaykipaq, hinaspaqa correnaykim Tayta Diospa presencianman, Tayta Diosmi nichkasunki, corriykamuway ñuqaman, humillakuspayki, chuyanchakuspayki, reconocikuspayki, Taytaywan pasakunaykipaq. Huk punchaw Taytanchikmi nirqa discipulonkunata, si qamkuna verdaderamente ñuqata riqsiwayta munaspaqa, humillakunaykichikmi, orakunaykichikmi, ayunakunaykichikmi, ñuqapa kaqkunata maskanaykichik, reconocikuspa wanakunaykichik huchaykichikmanta, hinaptinqa ñuqapa rinriymi atento kanqa, uyarisqayki mañakusqaykita, ima nisqaykitapas ñuqaqa uyarisqaykim, qamtam yanapasqayki tukuy tiempo. Bendito Dios de la gloria. Haykay, amado hermano, muchas veces ñuqanchik kawsachkanchik, muchas veces chiriyaypi, una iglesia tibia, como la iglesia de la Odisea. Muchas veces, amado hermano, ninki ñuqapum kani, ñuqa imatataq faltawan, ñuqapa kanmi quripas, qullqipas, animalipas, ñuqaqa necesitanichu Diosmanta ninki, pero Dios nisunki, espiritualmente vidaykipi, qalalla, pobre, wakcha, ñawsa kasqaykita, avívate en el espíritu si tú quieres irte en el día del arrebatamiento, si no tendrás que pasar, tendrás que pasar el juicio de Dios, porque viene el juicio de Dios para aquellos hombres, mujeres que no quieren escuchar la palabra de Dios, que no quieren obedecer su palabra, porque Cristo viene ya. Mira, amado hermano, yuyaymanari kay palabrata, hinaspayki qam Tayta Diosman asukuyku. Kunan suyasunchik, amado hermano, Taytanchikta. Ayunakuspa, vigiliaspa, orakuspa, ayunakusun, amado hermano, tukuy tiempo, porque eso nos mantiene vivo en el espíritu. Y esta palabra, amado hermano, haykam, amado hermano, masakasunku, kaypi palabra niwasqanchik, sunqunmanta kawsakuqkuna, sunqunmanta Señor Jesucristota chaksiykuqkuna, musuqmanta nacikuqkuna, palabra waqaychaqkuna, Apocalipsis 3:10, chaypi nichkan claro, amado hermano, churikunaman. Libro de Revelación o Apocalipsis. Libro de Revelación, amado hermano. Además, Kaiguri 3:10. Apocalipsis 3:10. Tariykunchikchu. Imanita sea mi palabra. Por cuanto has guardado la palabra de mi paciencia, nichkan. Por cuanto has guardado la palabra de mi paciencia, yo también te guardaré. Ñuqapas waqaychaykusqaykim nichkan palabra. Yo también te guardaré de la hora de la prueba que ha de venir sobre el mundo entero para probar a los que moran sobre la tierra. He aquí yo vengo pronto, retén lo que tienes para que ninguno tome tu corona. Palabra niwasqanchik, waqaychasqaykiraykum, qam palabray rurayman churasqaykiraykum, pacienciakusqaykiraykum, ñuqa kay pruebakunamanta waqaychaykusqayki. En otras palabras, escapachikusqaykim chay juicio punchawmanta, escapachikusqaykim chay piñakuyniy punchawmanta, escapachisqaykim llaqta, pero manam cualquierachu escapanqa, manam palabra ninqa llapatallanta escapachisaq nichkanchu, sino chuyanchakuqkunatam escapachinqa, palabran waqaychaqkunatam escapachinqa, musuqmanta nacikuqkunatam escapachinqa, tukuy sunqunmanta arrepentikuqkunatam escapachinqa. Bendito Dios de la gloria, amado hermano, chuyanchakuypi kawsakuqkunatam escapachinqa, oracionpi kawsakuqkunatam escapachinqa, ayunakuqkunatam escapachinqa, velaqkunatam escapachinqa. Bendito Dios, amado hermano, Tayta Diospa palabra willakuqkunatam escapachinqa, lleno del Espíritu Santotam escapachinqa. Manam cualquieratachu, amado hermano, chaymi qam apartakunayki, escapachinqataqmi, apartado del mundo, apartado de los costumbres, apartado de esta vida, amado hermano, kay mundopa rurayninkunata, haykay qam kanki cristiano, hinallaraq, amado hermano, estadiotapas richkanki pelota pukllapakuq, estadiopipas qawapakuchkanki, qawakuyllaqa manam vale, amado hermano, qawakuyllaqa manam maluchu nisparaq. Hayka runay, amado hermano, qawachaykamusayki, a ver, imaynatas haytachkanki, chaypim ñawiyki kachkan. Palabra ninta Hebreos 12:2, puesto los ojos en Jesús y autor consumador de la fe. Manam nichu pelota qawaypim qampaq kachkan. Allinqa nispaqa, si no dice la palabra el autor y consumador de la fe. Ñawiykiqa kanan Cristo Jesusta qawaspa rinanchik ñuqanchikqa, manam kay mundokunata qawaspa guardaykusaqmi qampaq, porque eres novia de Cristo. Qamqa noviam kanki, amado hermano. Chaymi palabra nin, creyentekuna apartakuychik, iñiwaqninkuna apartakuychik. Primera de Juan 2:15. No améis al mundo ni las cosas que están en el mundo. Si alguno ama al mundo, el amor del Padre no está en él. Haykata, amado hermano, kuyakuchkan mundokunata. Mundopa rurayninta kuyakuchkanki. Hinaptinqa manam Tayta Dios kuyakuynin qampa kanchu. Chaypi unqusqalla tarikunki. Chaypi waqasilla purinki. Chaypi mana qullqiyuq purinki. Muchas veces qam mundotaraq kuyarunki. Cosaskunata kay mundopi kaqta kuyarunki. Vacaykita masta kuyarunki. Amado hermano, kuchikita masta kuyarunki. Wasikita masta kuyarunki. Amado hermano, kuyay Dios Taytata. Primero de Juan 2:15 ahí está hablando claramente. Primero de Juan 2:15, el apóstol Juan, el apóstol amado por Cristo, amado hermano, está hablando claramente. Bendito Dios de la gloria. Manam, amado hermano, cualquierachu pasakunqa chaypi palabra kay cumplikunqa. Mana, mana kayta kasukuspaykiqa mejorcha kay Mateo 7, 21ta hurquruwaqpas chaymanta. Dice la palabra claro. No todo el que me dice Señor, Señor entrará al reino de los cielos, sino el que hace la voluntad de mi Padre. Mateo 7, 21 está diciendo claro, manam Señorllay, Señorllay, niwaqniychu, haykunqa qayllaymanqa, sino palabrayman hina kawsakuqmi, palabrayman hina ruraqmi. Deja, amado hermano, las cosas de ese mundo. Amado hermano, Tayta Diosta mañakuy. Tayta Diosta niy, Señor, tukuy kaymanta wanakusaq ñuqa, tukuy kaymanta apartakusaq ñuqa, tukuy kay costumbreta dejasaq ñuqa, Señor, nispa niy. Haykata, amado hermano, cristiano mas, cristiano masinchikkuna muchas veces pantallanku tukuy chaykunapi. Imanasqataq pantan? Porque mana palabra yachasqanrayku, mana palabra riqsisqanrayku. Muchas veces ñawsayarachin diablo. Chaymi, amado hermano, Pablo nirqa iglesia Corintioman nispa, amado hermano, el diablo ha cegado, amado hermano, al mundo. Ñawsayarachinsi diablo, tukuy ima ruraywanpas. Qam yuyariy Dios Taytata. Makiykita uqarinas niy, Señor, kaypim kachkani. Kichaykuway ñawiyta kay palabraykiman hina niy. Levanta tu mano, amado hermano, dile. Abre mis ojos espirituales, dile. Abre mis ojos espirituales, Señor. Yo no quiero quedarme, dile, yo no quiero quedarme. Yo no quiero quedarme en este mundo. Yo no quiero quedarme en este mundo. Abre mis ojos. Palabraykiwan Taytay, entendimientota quway niy. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. Taqllakuy Dios Taytapaq. Nichkantaqmi Santiago 4:4, oh almas adúlteras, no sabéis que, amado hermano, alma adúlteramantaqa rimapayawaspanchik, manachum qamkuna yacharqankichik? Si qamkuna kay allpa pachapi adúltero espiritual, niwaqpas amado ñuqaqa hukwanchu kachkani, huk runawanchu perdikuni, huk warmiwanchu perdikuni niwaqpas. Está hablando de adulterio espiritual. El apóstol Santiago, guiado por el Espíritu Santo, estaba hablando a la iglesia en cartas generales. ¿Qué quiere decir? Para estos tiempos, para estos tiempos estaba hablando el apóstol Santiago. Amado hermano, imanaykutaq Espíritu Santo rimapayarqa qillqananpaq, porque yacharqam Espíritu Santo kay tiempo, amado hermano, iglesia adulterio espiritualman wichinanta, chaymi rimapayachkarqa. Oh almas adúlteros, ¿no saben que la amistad del mundo es enemistad contra Dios? Cualquiera pues que quiera ser amigo del mundo se constituye enemigo de Dios. Pitaq munawaq enemigo Dios kayta? Enemigo Diospaq kanaykita pitaqcha munawaq? Manam, amado hermano, llusqisun chay tukuy chay adulterio espiritualkunamanta. Llusqisun tukuy chay costumbrekunamanta. Imanasqataq, amado hermano, kunan tiempo iglesia wañusqa kachkan? Palabra nin, amado hermano. Isaías capítulo 2, versículo 6, niwasqanchik, amado hermano. Tukuy chay costumbremi iglesiata wañurachimun kunan tiempo. Amado hermano, kay profeta Isaías, qawaykusunchik wawqi pani, bendito Dios de la gloria. Clarota niwasqanchik, imaynam, imaraykum, ima, ima, imanasqam iglesian wañusqa tarikuchkan, amado hermano. Wañusqama tarikuchkan kay tiempo. Porque nichkan palabra, amado hermano. Imanasqam iglesianmanta Espíritu Santo lluqchirun? Imanasqam manaña sientinkichu Tayta Diospa atiyninta, Tayta Diospa kuyakuyninta sunquykipi? Porque, amado hermano, kaytam rurarunchik ñuqanchik llaqtan. Ciertamente tú has dejado tu pueblo, la casa de Jacob, porque están llenos de costumbres traídas del oriente y de agoreros como los filisteos, y pactan con hijos de extranjeros. Chayraykum kunan tiempo iglesia manaña kawsariyta atinchu, hinalla unqusqa tarikuchkan, manaña kawsariy atiq. Wanakusun hinaptinqa Tayta Diosmi hampi quwasunchik, wanakusunchik hinaptinqa Tayta Diosmi amado vidata quwasunchik. Pero hinalla mana wanakuq kanki, hinalla kanki vidaykipi, hinalla, amado hermano, chay costumbrepi palabraqa aclaran. Amado hermano, ciertamente tú has dejado tu pueblo, la casa de Jacob, porque están llenos de costumbre traída del oriente, de agorero, huchakunapa, chay brujokunapa rurananta, chay urqukulayqakunapa rurananta, iglesia ukupi kunan tiempo rurakuchkanku, brujos idólatras, Amado hermano, hayka brujoya qawapayawan ñuqatapas. Palabrata willaptiy, predicaptiy, amado hermano, Huancayukunapi palabrata rimani, hinaptin brujokuna, amado hermano, haykata wichichiyta munawachkan, pero Tayta Diosman hapikusun, orakusunchik, hinaptinqa ninmi, ninguna arma forjada prevalecerá contra sus hijos. Bendito Dios, mira, amado hermano, kaypi kay llaqtan Tayta Diosmanta apartakuruspan, Tayta Diosmanta, amado hermano, karunchakuruptin, tukuy chay mana allinta rurakurqa. Hinaptin, amado hermano, llapa brujokunapa rurayninkunaña chay llaqtanta, amado hermano, aparurqa. Chaymi ñuqanchik wanakunanchik, chaymi apartakunanchik, wawqiy paniy. Haykataq perdontapas mana haypanchikchu. Arrebatamientopiqa perdonpi kawsakuqkunam ripukunqa. Aw ñawiki wichqaykuspayki, amado hermano, examinakuykuy. Cierra tu ojo, examina. A ver con quiénes no has pasado perdón. Perdonakuqkunam ripunqa Tayta Dioswan. Palabra nichkan claramente, amado hermano. Kicharik ñawikita. Mateo 6, 14 y 15. Niwachkanchik, amado hermano. Ñuqanchikta pampachakupti, pampachakuyta yachaptiykim ñuqapas pampachasqayki. Perdonasqayki. Si manachu qam pampachakunki, perdonakunki, manam ñuqapas pampachasqaykichu ninmi palabra. Manam ñuqapas pampachasqaykichu. Tenemos que perdonar y aprender a perdonar. Haykata esposowanpas imatapas ninakurunki, hinaptin, amado hermano, hinaña mana pampachakuq, intipas ñam siqaykunña, tutapas sapakama puñunki, tutapas, amado hermano, rimanakuq, tutapas desayunowanpas almuerzowanpas, amado hermano, venganakunki, hinaptin imaynam Tayta Dios qampa sunquykipi kawsanqa. Imaynam Tayta Dios qampa sunquykipi kawsanqa. Wawatapas hapchaparunki, maqarunki imawanpas, rabiayki hora, maqaparunki, hinaptin pampachakuyta aypankichu, perdonta aypankichu. Hinalla kakuchkanki, hinaptin imaynam qam Tayta Dios qayakamusqan hora uyarinki. Imaynam Tayta Diospa kutimusqan hora qam ninki, Señor, estoy aquí. Wanakuy, hinaptinqa Tayta Diosmi pusakuwasunchik huk ñawi qinchita hanaq pacha glorianman. Eso quiere Dios. Bendito Dios de la gloria. Palabra nin, amado hermano, Hechos 1:8. Y recibiréis poder y cuando haya venido el Espíritu Santo, me serán testigos. Hechos 1:8. Imatam rurananchik kasqa? Pikunam ripukunan kachkasqa arrebatamiento horapi? Los que testifican de Cristo. Amén. Los que testifican de Cristo. Chaymi palabra atiytam qusqaykichik qamkunaman. Atiytam qamkunaman chaqchurimusaq. Yuyaymanani kay promesanta, Jesucristopa promesanta. Discipulonkunam tiyachkarqa. Amado hermano, Monte Olivospi. Hinaspanmi Cristo nirqa, necesariom ñuqa ripunay. Qamkunawan huk punchaw kutimusaqmi. Pero prometisqaykichik qamkunaman kutimunaypaq. Qamkunam liston listonchallalla alistakuspaykichik suyawankichik. Pero manam sapallaykichiktachu deqasqaykichik. Manam qamkunallatachu deqasqaykichik. Sino ñuqam Taytaymanta mañakamusaq qamkunapaq huk consoladorta. Hinaspam qamkunaman kachamusaykichik. Ese consolador está aquí. El Espíritu Santo está aquí. Pero haykata hawapi mantirinki. Espíritu Santo sunquykita tocayta tocan. Pero qam mana sunquykita kicharinkichu. Mana qam sunquykita kicharispayki hina duro sunqu kachkanki. Palabra nin, amado hermano, Apocalipsis 3:20. He aquí yo estoy a la puerta. Si alguno oye mi voz y abre la puerta, entraré y cenaré con él. Haykataq iglesia waqachinki, haykataq iglesia, amado hermano, sunquykita duruyarachispayki. Muchas veces Espíritu Santota waqachichkanki. Espíritu Santota, amado hermano, llullakuspayki waqachinki. Espíritu Santota, amado hermano, apartarunki sunquykimanta. Imaynam llullakuptiki, imaynam hachasini kaptiki, imaynam costumbrista kaptiki, imaynam chay tragokunata, cocakunata kuptiki, Espíritu Santo sunquykipi kawsanqa. Bendito Dios de la gloria. Chayta qam qarquy, hinaspayki Espíritu. Santota invitay kunan temprano. Niy, Señor, kaypim kachkani. Taytay, qampuni sunquyman yaykuykuy. Qampuni, Taytay, kay palabraykiman hina yaykuykuspayki qam munaychakuy vidaypi niykuy. Bendito Dios de la gloria. Si mana qam, amado hermano, Espíritu Santowan juntakunkichu. Efesios 5, 18 niwachkanchik. Amado hermano, qamkuna juntakuychik. Amaya qamkunaqa tragowanchu sinkakuychik. Amaya chay mundopi chay tragowanchu fermentawanchu sinkakuychik. Más bien qamkunaqa juntakuychikyá Chuya Santo Espirituwan. Chuya Santo Espirituwan juntakuychik. Hinaptinqa ripukusunmi. Hinaptinqa pasakusunmi. Hinaptinqa pusakusayki. Manam dejasqaykichu kay pachapi. Iglesia manaña munayñachu kanki kay pachapi. Iglesia manaña munayñachu kay allpa pachapi waqanki. Kay allpa pachapi munananay. Kay allpa pachapi wasananay. Kay allpa pachapi tukuy cuerpoyki nanan. Pero alto cieloman Taytanchik pusakuwaptinchikqa tukuy chaymi tukurunqa. Tukuy chaymi consolasqa kanqa. Manaña waqankiñachu. Kusikuypim kanki alto cielopi. Porque Cristo viene a llevar su iglesia. Él está aquí, amado hermano. Él está aquí para que pueda entrar a tu corazón. Porque viene juicio de Dios. Chisitutaña qawaykunchik. Hasta runas, amado hermano, wawantapas mikunqa. Amado hermano, chay tiempo, sasachakuy tiempom chayaykamuchkanña. Anticristopa markanmi ña haypaykamuchkanña. Huk solo gobierno ña hamuchkanña. Un solo gobierno, una sola moneda, una sola religión. Iglesiakuna huk paiskunapiqa wichqakaykamuchkanña. Iglesiakuna manaña kanñachu. Cristianokunata wañuykachimuchkan. Amado hermano, wasiman wichqaykuspanmi kañaykamuchkan. Pero kaypiqa libreraq qam uyarichkanki palabrata. Kaypiqa libreraq, amado hermano, arrepentikunaykipaq kachkan. Wanakunaykipaq kachkan tiempo. Pero chay tiempo hamunqa persecución. Iglesiakuna wichqasqa tarikunqa. Iglesiakuna manaña kichakunqachu. Manaña orakunaykipaq kanqachu. Palabratam runa maskanqa. Hinaspanmi alama uraman ninqa. Maytaq chay predicador? Maytaq chay palabra willakuq? Kunanmi kachkan palabrata chaqsiykuspayki. Qam Tayta Diospa qayllanman corrikamunaykipaq. Tayta Diospa qayllanman asukuykamunaykipaq. Porque Dios te ama. Dios no quiere dejarte. Dios no quiere dejarte, amado hermano. Taytanchikmi nisunki. Taytay, kay palabrayta uyarikuptikiqa, mamay kay palabrayta uyarikuptikiqa, ñuqam pusamusqayki nispa. Tayta Diospa palabran rimapayawachkanchik. Ñuqaman asukaykamuway, ñuqaman corrikaykamuway. Hinaptin qam kawsay íntegro delante de Dios, completo, por dentro, por fuera. Espíritu Santota agradaspa, Tayta Diosta agradaspa, Tayta Diospa willakuspa, kaypi runa masikiman predicay palabrata, atiyta Diosmanta chaksi, yachayta Tayta Diosmanta chaksi. Hinaptinqa mana manchakunkichu, callepipas palabra predicayta, carcelpipas palabra predicayta, sino palabratam rurayman churanki. Oh bendito Dios, haykataq amado hermano kay palabrata sunqumanta uyariykuchkanki, kay palabrata sunqumanta chaksikuykuchkanki. Hinaptinqa Tayta Diosmi qamta abrazaykusunki. Escapa Tayta Diospa piñakuyninmanta, escapa por tu vida. Sálvate. Wanakuruykunan, escapa por tu vida, porque amado hermano, kunan tiempo Tayta Diospa palabranta muchas veces mana yachaspayki qipataraq qawachkanki, Lotpa warmin hina qipataraq mundotaraq qawachkanki. Imataq pasakurqa Lotpa warminwan? Lotpa warminmi qipa qawasqanrayku, mundo qawasqanrayku, chay Sodoma Gomorra kañakusqanta qawasqanrayku, imam pasakurqa? Kachiyarurqa. Chaynam qam mundota qawaspayki kachiyarunki, sunquykipas duruyarun, mana rimariy atin, mana glorificakuy atin, mana qunquriy atin kachkanki. Pero Dios te dice, aquí estoy para cambiarte, para sanarte, para liberarte, para darte nueva vida. Él viene otra vez, Él viene otra vez por su iglesia preciosa, por su iglesia que habla, amado hermano, la verdad, por su iglesia que ama su venida. Qam kuyay Tayta Diospa kutimuyninta, kay esperanzam qampa kay palabra, kay palabra nichkasunki, rikchan rikchan suyaykuway, alistakuy, maletaykita alistakuy, manam ñuqanchikqa kay allpa pachapaqchu kanchik. Nuestra morada está en los reinos de los cielos. Oh, bendito Dios. Manam kay allpa pachapi wasikichu salvasunki. Manam kay allpa pachapi chakraykichu salvasunki. Manam kay allpa. pusasunqa animalikichu. Amado hermano, cieloman pusasunki. Cristo Jesuspi iñisqaykiraykum paywan rinki. Cristo Jesuspi confiakusqaykiraykum paywan rinki. Bendito Dios, chaymi nirqa Jesús, ñuqam kani punku, ñuqantaqa mayaykumuwaychik. Hinaptinqa wiñay kawsaytam tarinkichik. Yo soy la puerta, el que por mí entrare será salvo. En ningún otro hay salvación, porque no hay otro nombre bajo esta tierra dado a los hombres en que podamos ser salvos. Solo Cristo salva, porque solo Cristo salva. Kutirikuy Tayta Diosman, Tayta Diosmi nichkasunki, kutirikamuway ñuqaman, wanakuy huchaykimanta, hinaptinqa ripukusunmi. Suyaykuy chayta, suyaykuy chayta Taytanchikmanta. Haykataq, amado hermano, qunquraytapas qunqaruranki? Haykataq, amado hermano, Espíritu Santota qarqururqanki? Haykataq, amado hermano, Tayta Diosta qarquruspayki? Muchas veces, amado hermano, duro durullaña kachkarqanki. Kunan instante asuykaramuy Tayta Diosman, sayarikuy llaqta. Bendito Dios de la gloria. Hinaspayki haykataq Tayta Diosmanta yarqachikuq hina, Tayta Diosmanta necesitaq hina munachkanki. Taytay, qammi kanki ñuqa cambiawaqniy, ñuqam Taytay qammanta karuncharqani nispayki. Haykataq niykuwaq kay temprano, Tayta Diosmi kuyakusunki, Tayta Diosmi kay palabrata qamman kachamusuranki. Un día yo estaba ayunando, 2 días estaba ayunando, en 3 días estaba ayunando, y Dios me habló: anuncia esta palabra a mi pueblo, el arrebatamiento de la iglesia, el arrebatamiento a la iglesia, quienes necesitan de Dios. Makikita huqariy, hayka necesita pasakaykaramuy. Haykam Tayta Diosmanta necesitaq pasakaykaram, amado hermano. Tayta Diosmi qayachkasunki kay hora. Manam Tayta Dios dejaruyta munasunkichu kay allpa pachapi. Sino payqa, amado hermano, nichkanmi llaqtanta: Asuykamuway ñuqaman, brazos abiertos. Cristo dice en su palabra: brazos abiertos suyachkayki. Oh, bendito Dios. Yakunayasqa hinalla Tayta Diospa palabra uyariykuqkuna. Kunanmi kachkan tiempo. Yanqatam makikita takawaq. Yanqatam pawaykachawaq. Iglesia huqarikuruptin pasakuptin, palabrami chakramanta, chakrapis iskayllam kachkanqa. Hukninsi apasqa kanqa, hukninsi dejasqa kanqa. Mayqantaq qam kachkanki? Yo quiero que me lleves, dile, yo quiero que me lleves. Iskay kamamanta huknin apasqa, huknin dejasqa. Tayta Diosmi qayasunki. Él te quiere llevar. Él no te quiere dejar, iglesia. Él no quiere que tú te quedes en esta tierra. Iskaysi molinopi warmikunapas kudakuchkanqa. Hukninsi apasqa, hukninsi dejasqa. Pasakaykarama, amado hermano, puntaman. No te quedes ahí. Váyate cambiado, transformado por el poder del Espíritu Santo. Espíritu Santo ampachalisqa, Espíritu Santo apuntasqa. Kutikuy wasikiman, ama igualchu kuti, sino ni taytay kaypi kachkani. Qam taytay cambiaykuway, qam taytay perdonaykuway, qam taytay munasqaykita ruray vidaypi nispayki. Kaypi llaqtayki taytay. Haykataq sanidad aypaqamurqanki, aquí está Cristo. Por sus llagas ya fuimos curados, dice la palabra. Por sus llagas ya fuimos curados. Corre, amado hermano. Ama chaypi sayarakuychu. Asuykaramuy Dios Taytaman willakuruy. Tienes problemas familiares. Esposoykiwan problema. Sasachakuypi wawaykikunawan. Kunanmi kachkan Tayta Diospa makinman aypaykachinaykipaq. Tayta Diospa makinman churaykunaykipaq. No quiero quedarme, dile, no quiero quedarme, Señor. Yo quiero irme contigo. Qhawariy tiempota. Israel es el reloj profético. Israel es el reloj profético que se está. Humíllate ahora. Humíllate ahora para que tú puedas danzar en el Espíritu Santo. Humíllate ahora, avivamiento, el fuego del Espíritu Santo entra a tu corazón. Oh bendito Dios de la gloria, aquí están tus hijos, Señor. Aquí están tus hijas, Señor, que han venido delante de ti, han venido reconociendo sus errores. Taytay, kutimunaykiqa kayllallam, kayllallam hamunaykiqa, Taytay. Qampuni, Señor, kay churikikunata yanapaykuy. Qampuni, Taytay, pampachaykuy, pampachaykuy, límpiame.